A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeiz Jiem En, laengz zingh Tin-Hungh bun qangx duqv fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih, caux jienv mbuo lomh nzoih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang 12 mingh taux 18 yiemc. Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang 12 mingh taux 18 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux ziux njang nyei maengc. Ziux njang nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo yiem naaiv baamh gen se weic Tin-Hungh nyei en, dongh korv-lienh yaac tengx mbuo zoix yungz daaih nyei maengc se benx Tin-Hungh nyei gong, dongh Tin-Hungh korv-lienh bun mbuo ndongc wuov duqv zoix yungz daaih. Tin-Hungh tengx mbuo duqv zoix yungz daaih se weic oix bun mbuo yiem naaiv baamh gen ziux njang, maaih maengc ziux njang, maaih maengc bun mienh duqv buatc taux Tin-Hungh. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih Ging-Sou, bun mbuo lomh nzoih koi Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang 12 mingh taux 18 yiemc oc. Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang 12 mingh taux 18 yiemc. Yie oix manc-manc doqc naaiv buonv ndau wuov Ging-Sou. Naaiv douc Ging-Sou se benx yietc douc dongh mbuo lomh nzoih oix hoqc hiuv. Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang 12 mingh taux 18 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv, hnangv zinh ndaangc yie caux meih mbuo yiem, meih mbuo zanc-zanc muangx yie nyei waac. Ih zanc yie maiv caux meih mbuo yiem aqv. Mv baac meih mbuo gauh oix zuqc muangx longx, oix zuqc gamh nziex sin zinx jienv longc qaqv zoux ziangx meih mbuo duqv njoux nyei gong, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun meih mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic ei jienv ninh longx nyei za'eix zoux. 14 yiemc. Zoux haaix nyungc maiv dungx ngopv yaac maiv dungx daaux nzuih. Meih mbuo ziouc zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc, maiv lamh guaix dorngx nyei naamh nyouz. Meih mbuo oix zuqc yiem baamh gen hnyouv waaic baamz zuiz mienh nyei dorngx mbu'ndongx ziux njang, hnangv hleix yiem wuov lungh ziux jienv njang nor, zunh ziangh maengc nyei doz bun ninh mbuo. Meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, taux Yesu Giduc aengx daaih wuov hnoi, yie ziouc a'hneiv haic weic zuqc hiuv duqv yie cuotv qaqv zoux nyei gong maiv ndortv buonv aqv. Meih mbuo nyei sienx fim se hnangv ziec bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv, se hnangv ziec bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv nor. Se gorngv yie zuqc daix daic, nziaamv cuotv meih mbuo nyei sienx fim gu'nguaaic hnangv ciev ziec nyei ga'naaiv nor, yie ziouc orn-lorqc yaac caux meih mbuo zuangx mienh orn-lorqc. Fih hnangv nyei meih mbuo oix zuqc orn-lorqc yaac caux yie orn-lorqc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx benx mbuo nyei fin-saeng, porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv yaac hlo faaux yiem mbuo nyei sienx fim orqc. bun mbuo lomh nzoih ginv m'zing nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Yie mbuo ganh maiv haih bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo cingx daaih qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ganh korv-lienh longc yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac benx Tin-Hungh nyei zien leiz. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie haih maaih waac gorngv, haih maaih waac haih longc duqv zuqc Ziouv nyei zien leiz. Joux-joux waac yiem Ziouv daaih buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh yaac maaih qaqv maaih hatc maaz, weic bun muangx nyei mienh muangx liuz za'gengh haih tengx ninh mbuo nyei lingh wuonh. Maiv sienx nyei mienh haih goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh. Sienx liuz nyei mienh haih jorm hnyouv faaux nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie qiemx zuqc Ziouv ganh korv-lienh dorh yie. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx muangx nyei yaac fih hnangv buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun ninh mbuo duqv haiz Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac, bun ninh mbuo duqv haiz Tin-Hungh ndongc haaix hnamv ninh mbuo, yaac bun dauh dauh mienh muangx liuz yaac haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Muangx liuz yaac haih ceix ninh mbuo nyei sienx fim, ceix ninh mbuo nyei jiu-baang, ceix ninh mbuo nyei ziangh maengc hmuangv doic, haih nitv fatv Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih hnamv yie mbuo Iu-Mienh. Weic naaiv cingx daaih bun yie mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv hlo faaux, caux jienv sienx meih, gan longx meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Yie hnangv naaiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Naaiv buonv Fi^lipv^poi Sou benx yietc buonv dongh Baulo yiem loh nyei ziangh hoc fiev. Liuz ninh yaac hiuv duqv gorngv maiv lauh ninh oix zuqc jiex seix. Mv baac ninh fiev nyei benx longc jienv haic nyei yietc douc Ging-Sou, dongh nuqv jienv bun mbuo bieqc hnyouv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor ziux njang yiem naaiv baamh gen. Maiv gunv mbuo yiem nyei baamh gen se benx hmuangx haic nyei baamh gen, maaih hnyouv waaic haic nyei mienh, maaih baamz zuiz nyei mienh buangv nzengc, mbuo zuqc yiem ninh mbuo nyei mbu'ndongx. Mv baac mbuo se maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem. Weic naaiv Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv baamh gen se weic oix bun mbuo ziux njang, oix bun mbuo nyei maengc lengc jeiv sienx Ziouv Yesu Giduc nyei mienh maaih maengc ziux njang. Weic naaiv cingx daaih benx yietc norm hoc-dauh longc jienv haic bun taux mbuo ih hnoi naaiv. Mienh muoz-doic aac, mbuo se hnamv mangc gaax, mbuo nyei maengc za'gengh duqv ziux njang hnangv Ging-Sou njaaux mbuo nyei fai? Mbuo nyei maengc za'gengh ziux njang ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei fai? Mbuo nyei maengc za'gengh benx njang bun mienh daaih lorz Tin-Hungh nyei fai? Bun mienh oix muangx Tin-Hungh nyei waac, bun mienh oix sienx Yesu, bun mienh oix hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv se hnangv haaix, weic zuqc ninh mbuo buatc mbuo nyei maengc nyei fai? Naaiv se benx waac-naaic bun taux mbuo dauh dauh mienh muoz, yaac bun taux yie ganh nyei ziangh maengc oix zuqc zaah mangc gaax, ih hnoi yie nyei maengc duqv ziux njang haaix nyungc jauv? Ih hnoi yie nyei ziangh maengc duqv ziux njang bun mienh daaih taux Ziouv Yesu nyei fai? Naaiv se benx yietc yiemc Ging-Sou Baulo fin-saeng oix Fi^lipv^poi jiu-baang lengc jeiv dongh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, oix zuqc ziux njang, oix zuqc maaih maengc ziux njang hnangv hleix nor ziux njang naaiv baamh gen. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih mangc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou yiem da'nyeic zaang, Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang 12 mingh taux 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv hnangv zinh ndaangc yie caux meih mbuo yiem, meih mbuo zanc-zanc muangx yie nyei waac. Ih zanc yie maiv caux meih mbuo yiem aqv. Naaiv norm ziangh hoc se bun cing gorngv Baulo fiev naaiv zeiv fienx nyei ziangh hoc, Baulo maiv duqv yiem Fi^lipv^poi jiu-baang, weic zuqc jiex daaih dongh Baulo mingh zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, ninh duqv caux mienh muoz-doic caux jiu-baang doic yiem caamx weic liepc naaiv norm jiu-baang. Mv baac ih zanc ninh se maiv duqv caux ninh mbuo yiem aqv. Ninh zuqc wuonx jienv loh. Mv baac ninh fiev naaiv zeiv fienx bun taux Fi^lipv^poi jiu-baang. Weic naaiv ninh cingx daaih gorngv, Ih zanc yie maiv caux meih mbuo yiem aqv. Mv baac meih mbuo nor gauh oix zuqc muangx longx. Dongh Baulo yiem nyei ziangh hoc ninh mbuo muangx Baulo njaaux fai muangx Ging-Sou nyei waac, dongh Baulo zunh doz nyei jauv. Maiv gunv ih zanc ninh mbuo mv duqv yiem, mv baac ninh mbuo oix zuqc gauh muangx longx, yaac oix zuqc gamh nziex, oix zuqc sin zinx nyei longc jienv qaqv zoux ziangx meih mbuo duqv njoux nyei gong. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx Giduc nyei mienh, mbuo hnangv haaix nor haih ziux njang? Da'yietv longc jienv, yiem 12 taux 13, mbuo haih ziux jaang se zoux duqv njoux nyei gong. Zoux duqv njoux nyei gong, zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Ziepc zuoqv nyei zoux, ziepc zuoqv nyei ziux jaang, muangx longx gamh nziex sin zinx jienv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv se longc jienv haic, dongh bun mbuo haih ziux jaang bun mienh maiv sienx nyei mienh duqv buatc, zoux duqv njoux nyei gong. Ging-Sou yiem 13 yiemc gorngv, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun meih mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic ei jienv ninh longx nyei za'eix zoux. Mienh muoz-doic aac, mbuo haih ziux jaang duqv yiem mbuo nyei ziangh maengc se mbuo bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei ziangh maengc. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong. Mienh muoz-doic aac, meih bun Tin-Hungh yiem meih nyei hnyouv zoux gong nyei fai? Meih a'hneiv bun Tin-Hungh longc meih nyei fai? A'hneiv bun Tin-Hungh zoux gong yiem meih nyei maengc fai? A'hneiv bun Tin-Hungh gunv jienv meih nyei nzuih, longc meih nyei nzuih ceng Tin-Hungh nyei fai? A'hneiv bun Tin-Hungh longc meih nyei buoz weic zoux Tin-Hungh nyei gong fai? A'hneiv bun Tin-Hungh longc meih nyei zaux weic cuotv mingh zunh kuv fienx fai weic zoux Tin-Hungh nyei gong fai? Naaiv se Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun meih mbuo maaih hnyouv maaih banh zeic ei jienv ninh longx nyei za'eix zoux. Singx Lingh tengx mbuo, bun mbuo maaih hnyouv, maaih banh zeic, maaih cong-mengh, haih ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux, haih zoux duqv njoux nyei gong, haih zoux dongh maaih lamh longc, haih njoux lingh wuonh nyei gong bun mienh duqv haiz duqv muangx. Naaiv se ziux jaang nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc ziux jaang yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz mbuo ganh haih zoux, mv baac Tin-Hungh ganh zoux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo kungx koi hnyouv, mbuo kungx bun Tin-Hungh longc mbuo, mbuo kungx a'hneiv caux jienv Tin-Hungh juangc gong zoux hnangv, a'hneiv longc mbuo nyei maengc, a'hneiv bun Tin-Hungh gunv jienv mbuo, dorh mbuo zoux ninh nyei gong. Weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong. Mv baac se gorngv mbuo ngaengc, mbuo maiv kangv bun Tin-Hungh longc mbuo, Tin-Hungh yaac maiv aapv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh maiv aapv mbuo, mv baac Tin-Hungh a'hneiv caux dongh buangv hnyouv nqoi eix bun Tin-Hungh longc nyei mienh juangc jienv zoux gong. Se gorngv hnangv naaic nor, mbuo nyei maengc, sienx Yesu nyei mienh muoz cingx daaih haih ziux njang, zeiz nyei fai? Hnangv naaic mbuo nyei maengc cingx daaih buatc haih ziux njang bun mienh duqv buatc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo a'hneiv bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie maiv hiuv duqv mienh muoz-doic sienx Tin-Hungh daaih mbu'ziex hnyangx. Mv baac mienh muoz-doic se hnamv mangc gaax, dongh yiem mbuo jiez gorn goiv hnyouv sienx Yesu daaih nyei ziangh hoc taux ih zanc, mbuo a'hneiv bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo a'hneiv bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei aapv eix nyei fai? Mbuo a'hneiv ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux nyei fai? Se gorngv a'hneiv nor, mbuo haih ziux njang, weic zuqc mbuo nyei maengc goiv yienc tiuv, mienh ziouc buatc mbuo nyei maengc maiv hnangv loz. Dongh naaic mienh haih ceng Tin-Hungh. Dongh naaic mbuo nyei maengc cingx daaih hnangv ziux njang bun mienh duqv buatc gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh, zoix yungz daaih nyei mienh, laengz nyiemc Yesu benx Njoux Ziouv nyei mienh, maiv maaih maengc hnangv loz. Ninh mbuo nyei maengc za'gengh doix Tin-Hungh njaaux nyei waac, doix Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv cingx daaih haih ziux njang bun mienh duqv buatc taux Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv Baulo fin-saeng kuinx Fi^lipv^poi jiu-baang cingx daaih fiev naaiv buonv Fi^lipv^poi Sou, weic bun ninh mbuo hiuv gorngv sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc ziux njang, oix zuqc maaih maengc ziux njang. Hnangv nor haih maaih maengc ziux njang se oix zuqc bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, oix zuqc zoux duqv njoux nyei gong. Da'nyeic norm hoc-dauh, mbuo hnangv haaix nor haih ziux njang yiem mbuo nyei maengc? Ging-Sou yiem 14 mingh taux 15 se maiv ngopv yaac maiv daux nzuih. 14 yiemc mingh taux 15 gorngv, zoux haaix nyungc maiv dungx ngopv yaac maiv dungx daux nzuih. Meih mbuo ziouc zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc, maiv lamh guaix dorngx nyei naamh nyouz. Meih mbuo oix zuqc yiem baamh gen hnyouv waaic, baamz zuiz-mienh nyei dorngx mbu'ndongx ziux njang, hnangv hleix yiem wuov lungh ziux jienv njang nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc ziux njang. Mbuo hnangv haih ziux njang? Zanc-zanc ngopv nyei mienh, zanc-zanc daaux nzuih nyei mienh, mbuo hnamv daaih haih ziux njang duqv nyei fai? Maiv haih ziux njang. Maiv haih laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh maiv haih ziux njang, mienh muoz-doic. Mbuo buangh haaix nyungc mbuo yaac ngopv, buangh haaix nyungc mbuo yaac guaix Tin-Hungh nor, mbuo hnangv haih ziux njang? Ging-Sou gorngv weic zuqc mbuo zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei naamh nyouz. Weic naaiv mbuo zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei naamh nyouz nor, mbuo oix zuqc maiv ngopv, maiv dungx ngopv, maiv dungx daaux nzuih. Maiv gunv mbuo yiem baamz zuiz nyei mienh mbu'ndongx, mv baac mbuo mv zeiz baamz zuiz nyei mienh, zeiz nyei fai? Weic zuqc Tin-Hungh tengx mbuo mi'aqv. Tin-Hungh njoux mbuo cing-nzengc daaih. Tin-Hungh maiv gaengh dorh mbuo faaux tin-dorngh. Naaiv se mouz deic weic bun mbuo ziux njang yiem mbuo nyei dorngx, yaac bun mbuo ziux njang yiem nduov baamz zuiz nyei mienh mbu'ndongx, weic bun mbuo ziux njang yiem naaiv baamh gen hnangv hleix. Gorngv taux hleix, mienh muoz-doic, se gorngv haaix muonz mv maaih hleix cuotv, wuov muonz se haaix nor? Hmuangx haic, zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv haaix muonz dongh hleix jauh, hleix njang nyei nor, mbuo ziouc buatc lungh muonz buatc hnangv aav lamh hnangv lungh hnoi nor njang, duqv mangc duqv buatc ganh nyei dongh linh, weic zuqc hleix ninh njang haic. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou beiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hnangv hleix ziux njang. Maiv gunv mbuo yiem hmuangx nyei lungh ndiev, mv baac se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo ziouc hnangv hleix nor haih ziux njang duqv. Weic naaiv se Tin-Hungh oix bun mbuo yiem naaiv baamh gen se weic oix ziux njang bun yiem hmuangx nyei mienh duqv mangc buatc Tin-Hungh nyei njang, yiem hmuangx nyei mienh duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun dorngc jauv nyei mienh haih mangc, haih nzuonx daaih yangh horpc jauv, bun dingx laaih nyei mienh haih nzuonx daaih yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv se Tin-Hungh nyei mouz deic bun meih caux yie, bun yietc zungv dongh duqv mbuox benx Giduc mienh, dongh laengz nyiemc Yesu benx Njoux Ziouv, oix zuqc zoux nyei gong-bou se ziux njang nyei naaiv baamh gen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc duqv ziux njang yiem mbuo nyei laangz fai, yiem mbuo nyei mungv fai yiem mbuo yiem nyei dorngx? Mbuo nyei jiu-baang duqv ziux njang bun taux maiv gaengh sienx nyei mienh fai? Jiu-baang doic duqv ziux njang bun taux maiv gaengh sienx mienh nyei mienh fai? Tov Ziouv korv-lienh yaac tengx mbuo dauh dauh mienh muoz haih ziux njang ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo. Da'faam norm hoc-dauh, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh hnangv haaix nor haih ziux njang, hnangv haaix nor haih maaih maengc ziux njang, haih ziux njang yiem baamh gen, se zunh ziangh maengc nyei doz. Da'faam yiem 16 mingh taux 18, zunh ziangh maengc nyei doz fai sienx wuonv ziangh maengc nyei doz. Naaiv bun mbuo haih ziux njang bun maiv sienx nyei mienh. Ging-Sou hnangv naaic gorngv, Ging-Sou yiem Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang 16 mingh taux 18 hnangv naaiv gorngv, zunh ziangh maengc nyei doz bun ninh mbuo. Meih mbuo hnangv naaiv nor zoux taux Yesu aengx daaih wuov hnoi, yie ziouc a'hneiv haic, weic zuqc hiuv duqv yie cuotv qaqv zoux nyei gong maiv ndortv buonv aqv. Meih mbuo nyei sienx fim se hnangv ziec bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv nor. Se gorngv zuqc daix daic nziaamv cuotv meih mbuo nyei sienx fim gu'nguaaic hnangv ciev ziec nyei ga'naaiv nor, yie ziouc orn-lorqc yaac caux meih mbuo zuangx mienh orn-lorqc. Fih hnangv nyei, meih mbuo oix zuqc orn-lorqc yaac caux yie orn-lorqc, zunh ziangh maengc nyei doz taux Yesu aengx daaih. Naaiv se haih ziux njang bun mienh duqv buatc Tin-Hungh. Meih mbuo hnangv naaiv zoux taux Yesu Giduc aengx daaih. Mienh muoz-doic, zunh ziangh maengc nyei doz, sienx wuonv taux Yesu aengx daaih. Sienx wuonv taux Yesu aengx daaih. Naaiv se haih ziux njang bun mienh duqv buatc taux Ziouv Yesu. Baulo fin-saeng duqv gorngv nyungc zeiv taux ninh ganh. Yiem 17 yiemc ninh hiuv duqv gorngv maiv lauh ninh oix zuqc leih naaiv baamh gen. Maiv lauh benx mingh duqv Lomaa baeng oix hoic ninh nyei maengc. Ninh se hnangv ciev ziec nyei ga'naaiv, oix zuqc daix daic nziaamv liouc cuotv aqv. Mv baac hnangv nor, Ninh corc haih ziux njang bun mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv baamh gen se weic bun mbuo zunh ziangh maengc nyei doz. Baulo fin-saeng longc nzengc ninh nyei maengc, longc nzengc ninh nyei hnyouv zunh ziangh maengc nyei doz. Ih zanc ninh wuonx jienv loh, ninh corc aengx zunh jienv Ziouv nyei kuv fienx. Ninh maiv sueih. Maiv gunv taux daic ninh yaac hnangv nor a'hneiv zunh ziangh maengc nyei doz. Ninh yaac maaih orn-lorqc, weic zuqc ninh hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh bun ninh ziux njang yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh bun ninh zunh ziangh maengc nyei doz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo ni, yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo haih sienx wuonv ziangh maengc nyei doz, yaac zunh ziangh maengc nyei doz taux Yesu aengx daaih nyei hnoi fai? Fai taux mbuo zuqc leih naaiv baamh gen, mbuo corc nanv wuonv Ziouv nyei sienx fim, haiz korv-fiqv haic ziex dauh mienh, dongh sienx Tin-Hungh liuz, buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc, buangh zuqc ging-borqc, ziouc leih go Tin-Hungh. Fai nzunc baav dungv maiv zuqc buangh ging-borqc mv baac sienx gau hnangv nor ganh oix guangc Tin-Hungh, aengx leih go Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo hnangv nor haih ziux njang? Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac tengx mbuo dauh dauh haih ziux njang yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, bun norm-norm jiu-baang za'gengh sienx duqv wuonv, haih zunh ziangh maengc nyei doz, haih ziux njang bun ga'nyiec nyei mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang. Maiv gunv oix zuqc buangh seix hnyouv nyei sic yaac fih hnangv. Tov Ziouv tipv qaqv bun mbuo zuotc Baulo nyei nyungc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc maaih orn-lorqc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Ging-Sou gorngv fih hnangv nyei, meih mbuo oix zuqc orn-lorqc yaac caux yie orn-lorqc. Maiv gunv mbuo zuqc leih naaiv baamh gen, zuqc ging-borqc taux daic, mbuo yaac orn-lorqc weic zuqc mbuo duqv zunh ziangh maengc nyei doz, mbuo duqv sienx wuonv ziangh maengc nyei doz taux mbuo jiex seix leih naaiv baamh gen. Naaiv benx longc jienv haic nyei gorn-ndoqv bun taux mbuo. Mienh muoz-doic, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo dauh dauh mienh muoz, dongh laengz nyiemc Yesu benx Njoux Ziouv, dongh zoix yungz daaih nyei mienh, bun mbuo yiem naaiv baamh gen haih ziux njang. Zeiz nyei, mbuo yiem nyei baamh gen hnangv Ging-Sou gorngv, mbuo zuqc yiem baamh gen hnyouv waaic baamz zuiz nyei mienh mbu'ndongx. Mv baac tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh gunv dorh mbuo, maiv bun mbuo baamz zuiz, maiv bun mbuo hnyouv waaic. Mbuo cingx daaih haih ziux njang bun naaiv nyungc mienh, dongh mbuo yiem nyei baamh gen. Mbuo hnamv taux ih jaax hnoi lungh ndiev baamh gen gunv zoux gunv waaic jienv mingh. Mbuo muangx fienx fai mbuo haiz fienx, mbuo buatc taux ih jaax hnoi maaih mborqv jaax, yietc norm guoqv caux yietc norm guoqv mborqv jaax, mienh hnyouv ngaengc hnyouv waaic, baamz zuiz, hoic mienh nyei maengc. Aengx maaih mienh maiv gunv zoux ziex nyungc zitc zuiz Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih bun mbuo hiuv gorngv, jiu-baang fai Giduc mienh, dongh Tin-Hungh longc, Tin-Hungh njoux daaih nyei Giduc mienh, se oix zuqc yiem naaiv baamh gen ziux njang, maaih maengc ziux njang, bun naaiv deix dingx laaih nyei mienh, bun leih go Tin-Hungh nyei mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang. Yiem Baulo fin-saeng nyei ziangh hoc, Fi^lipv^poi jiu-baang oix zuqc ziux njang bun wuov deix lungh ndiev, wuov caamx lungh ndiev duqv buatc Tin-Hungh nyei en. Fih hnangv nyei taux mbuo naaiv norm lungh ndiev, taux mbuo ih jaax nyei lungh ndiev, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh longc meih caux yie, bun mbuo ziux njang yiem naaiv baamh gen hnangv hleix ziux njang. Weic naaiv tov Tin-Hungh tipv qaqv bun mbuo dauh dauh haih ziux njang, haih maaih maengc ziux njang yiem naaiv baamh gen. Mbuo haih maaih maengc ziux njang se oix zuqc zoux duqv njoux nyei gong, bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc ndaangc. Liuz a'hneiv bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, liuz mbuo cingx daaih haih ziux njang. Mbuo haih ziux njang nyei mienh se maiv ngopv maiv daaux nzuih, laengz zingh Tin-Hungh yiem maanc sic, liuz sienx wuonv ziangh maengc nyei doz, zunh ziangh maengc nyei doz, hnangv Baulo fin-saeng nor. taux setv mueiz yaac fih hnangv sienx taux leih naaiv baamh gen fai taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, naaiv se Ziouv nyei kuv fienx, naaiv se Ging-Sou nyei zien leiz weic bun mbuo haih ziux njang. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo mienh muoz-doic oc. Tin-Hungh bun mbuo yiem yietc norm guoqv maiv fih hnangv. Liuz Tin-Hungh yaac bun mbuo yiem yietc norm jiu-baang, yiem yietc norm dorngx maiv fih hnangv, weic bun mbuo ziux njang yiem mbuo nyei dorngx, weic bun mbuo ziux njang yiem mbuo nyei guoqv, yiem mbuo nyei deic-bung. Tov Ziouv tipv qaqv dauh dauh mienh muoz, dongh sienx Tin-Hungh yaac maaih hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, bun mbuo haih ziux njang yiem mbuo nyei laangz, haih ziux njang yiem mbuo nyei mungv, yiem mbuo nyei deic-bung, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc taux Ziouv Yesu aengx daaih. Weic naaiv ndaangc mbuo oix dingh njiec, yie oix longc diqv dien ziangh hoc lengc jeiv daux gaux weic mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh maaih hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tipv qaqv mbuo dauh dauh mienh muoz ih hnoi naaiv, weic zuqc Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, Tin-Hungh zanc-zanc yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong. Weic naaiv yie oix daux gaux, tov Tin-Hungh zoux gong yiem dauh dauh mienh nyei hnyouv, ei jienv Ging-Sou nyei waac, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv nqimv m'zing daux gaux oc. Bun Singx Lingh ganh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv. Maaih haaix nyungc dongh Singx Lingh mbuox mbuo oix zuqc goiv, oix zuqc tiuv, oix zuqc yienc nor, mbuo gunv bun Tin-Hungh zoux gong, yaac gunv ei jienv Tin-Hungh mbuox mbuo zoux. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz za'gengh hiuv duqv gorngv yie mbuo leih go Tin-Hungh. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, laengz zingh Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic ih hnoi duqv muangx liuz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx. Yie oix lengc jeiv daux gaux weic dauh dauh mienh muoz, dongh ih zanc muangx jienv nyei mienh muoz-doic. Laengz zingh Tin-Hungh dongh meih njoux yaac korv-lienh yie mbuo dauh dauh dongh sienx kaux meih nyei mienh. Tin-Hungh duqv zanc-zanc zoux gong yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv laengz zingh Ziouv nyei en. Meih bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen se weic oix bun yie mbuo ziux njang. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz haih maaih maengc ziux njang yiem ninh mbuo nyei dorngx, yiem ninh mbuo nyei jiu-baang, yiem ninh mbuo nyei laangz, fai yiem ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic, weic zuqc dauh baav hmuangv doic yaac maiv gaengh sienx Tin-Hungh. Fih hnangv nyei, Ziouv aac, tov meih korv-lienh bun ninh mbuo haih ziux njang duqv ei jienv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh mienh nyei maengc, ei jienv Ging-Sou njaaux yaac dorh yie mbuo. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh dongh maaih hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh caux dauh dauh dongh yiem, taux Ziouv Yesu aengx daaih, bun ninh mbuo haih ziux njang hnangv hleix yiem naaiv baamh gen. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix fuqv ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx yaac ei jienv zoux nyei mienh muoz-doic. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz oc, dongh ndongc wuov muangx naaiv deix kuv fienx. Weic naaiv tov Ziouv zoux gong yiem mbuo dauh dauh mienh nyei maengc, bun mbuo haih ziux njang bun dauh dauh mienh muoz-doic. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic oc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv, tov Ziouv ceix fuqv. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.